Mu episode imeneyi tikhala tikuphunzitsana kuti tingakonze bwanji permanent WhatsApp ban. Aichewa Clips akupitirizabe kupasirani maphunziro awo a photo editing, video editing, account boosting, online self defense komanso content creation. Ngati mukufuna kuti muphunzire nawo maphunziro amenewa kapena mukufuna kumva zambiri za maphunziro amenewa, mutha kuhala pa namba imene mukuiona pa screen. Chimene timayenera kuchita ndichi. Ndi namba lanuyo ikakhala kuti yapangidwa izizi mmusi momwe mukuonesa kuti register new number, kusonyeza kuti mukapanga pamenepo pomwe mubwereserani kujaso kupanga register namba kachikena ife kuti ukuku sitheka kutumiza report. Ndi ngati mufuna kuti mutumize report, chimene mumayenera kuchita Masegulano browser amene ali mfoni mwanomo ndi apa patigwisa ntchito uyuyu Chrome. Kenako apa tipangapo search, tilembapo kuti WhatsApp support. Kenako segula yomwe yoyambirira ya contact WhatsApp. Kenako tipanga apa pa contact us. Kenako apa tisintha tiyikapo country code ya Malawi. Ndi Malawi ndi uyu. Kenako apa tiyikapo phone number imene ayipanga baniyo. Kenako apa muyikapo email address, ndi muyikapo no email address imene mumagwiritsa ntchito ndi ilemba apa. Kenako mmosimu ndi kuti mumayibwerezaso. Kenako apa muyika device imene mumagwiritsa ntchito ndi kuti ndisankha Android pa ndi imene timagwiritsa ntchito. Kenako mmosimu timalembapo no uthenga ndi message yo tingoyipangapo paste poti kuja tinapanga kale kope. The message yalembedwa kuti hello WhatsApp, my account was permanently banned while using the official WhatsApp. I believe this may have been a mistake. Please review my account and assist. Thank you. Kenako mukalemba choncho mumapanga no apa pa next. Kenako mazapanga so apa alemba kuti send question. Ndi report yathuyo ikapita imaonesa chonchi kuti your question has been sent. Ndi kuti apopo mangodikirano kwa masiku angapo, komano ndiye kuti era iyi imatha kutenga nthawi yayitali cause pene imatha kupezeka kuti mwina yatenga olo wiki komano mwina so imatha kupezekaso yosatheka. Ndi era iyi ndiyo kuti ndi ya 50-50, pene imatheka ikatheka ndi kuti moni imazabweresa chimessage ichichi. Ngati sitheka ndi kuti era imapitirirabe kuonesa chonchi chabe. Basitu umomo ndi mmene timakonzera WhatsApp permanent ban. Ndetati ndionaniso ku video yosatira imene tikhale tikuphunzana kuti tingakonze bwanji. You need the official WhatsApp to login.